Kakon hanyotrap National Awakening Movement kabalaki imbiang kala season donda uting shop ki film khasi kata Joseph Pengrop ubanya kun persya yo kortong ke Voice of the People Party uba Bill Clinton one car hasoran kam constituency kabaha ba East Khasi Hills District. Joseph Pengrop udah uting shop bala ka film hanga marway kabari ka film ka paparo ki pajba ki jaw umat haba ki pej hasinama Asoring kham uno tau latam da shispa san paway vote bersya yu kertong jaga khnam uba Joseph H. Pengrop ubelio tang khnai pusau vote. Are you comedy me? Tiga, nakalinga usam larang ba, nakentu. Ya pi, kum ginong tray ke parti ba. Pimday banle kum di marba perkat bagan ostan ki pajba don ostan jongi kimday ki babit kum kiwi kursi. Ki pajba don ostan jongi ki beri bastat. Kim pet ya ubre la pi ba yang du uding uma fiong ba kan ostan unjob yu pra em kan ostan kamday kunta. Ki beri jon ostan kilong bastat kilong ba pro jebing naduk na gendong haduk ki thansor kilong kumju hi. Kertong ko VVP na Nongstoin District Council constituency Dr. Juris Man Yau Pnyau loyok kuri ka nam job na Nongstoin daga penlim yuk kertong jangken PP uba adresar marngat da praja news pa khat pravon.